Ya, selamat jumpa di Melati Putih Art. Kita bersama Bang Kolai. Ini lagi di apa ini Bang Kolai ini? Di dempul. Di dempul. Oh, ini bahannya serbuk potongan kayu ya, Bang? Iya, serbuk kayu. Oh, jadi dempul yang bekas-bekas apa paku gitu-gitu ya? Iya. Ini rencananya buat bikin apa ya, Bang Kolai? Ini mau bikin boot. Buat bikin apa? Boot buat Oh, buat nikahan gitu ya? Ya, yang lagi ini aja Oh, gitu. iya. Nah. Kita lagi ada di Sanggar Melati Putih, Sanggar Melati Putih. Ini kita nongkrong bermanfaat ya. Nongkrong kongko bermanfaat, ngasilin duit. Ya. Ada Bapi Joy di sana. Nih ada tukangnya nih, Baba Riki Orang kenal-kenalnya. yang kemarin jadi bandeng. Orang ada duitnya. Ini live Bang Bapak Riki seluruh Indonesia nonton. Ya, ada Bang Keplay yang lagi ngamplas ya biar serat-seratnya kelihatan. Ini kayu jatilanda pemirsa. Keren dah pokoknya. Pemirsa. Jati Belanda. Ya, jatilanda. Yang udah nonton video ini main-main lah ke Sanggar Melati Putih, Jalan Cendrawasih 5 ya, RT 006 Sobaru. Jangan lupa bawa kopinya sama gorengannya kalau ada. Lokasi dekat gudang Bos Sadi Tenda alat pesta. Nah, ini Ya. Guru-guru silat nih. Lewat. Mana? Kemana ada? Ada. Lagi bikin produk. Coba bok mari. Ntar main. Bok mari. Ayo ke rumah. Ya, bok mari enaknya saung. Ini jatilanda ini dari mana Bang Kola ini? Ini kita ambil dari tempat yang apa? Peti-peti kemas yang udah nggak pakai. Terus kita Oh, jadi benar-benar kreatif gitu ya, diukir, disulap menjadi barang-barang bekas ini nanti jadinya ya jadi duit. duit. Iya, benar benar. Nanti aja kalau jadi pasti kita ya. Oke. Jangan lupa ya tanggal 11. Oh iya, buat para subscriber ini jangan lupa tanggal 11 Oktober kita main palang pintu di Jalan Cendrawasih 5 006 02 Sobaru. Tanggal 11 Oktober hari Jumat, jangan lupa.